Zana ka han thut zok duhna le Zofaten kan hriat tan ka duh em em, breaking news a um a ni, breaking news a um a ni. Tun hma aṭanga ka lo beisei ve ngar ngar. Mizote hi khawi hmunah pawh awm ila, a nunnem, ralthuam keng lo tiang chi hian kan awm zel a, mi duh duh a ralthuam nena vova khatia ti a awm in kan awm. Nikum, oh, sorry, kumin nge nikum zawk nge khatah khan Churachandpur ah Thingkangphai ah NTK ah khan Mizo te khan ralthuam an keng ve ta ni kha pawh kha ka lo lawmpui khawm e. Tichuan tuna breaking news kan tih chu Burma ramah khan Mizo National Regime tih a ding ve ta nih chu a ropui. Mizo National Regime ti a ding a. Awle, zaina ka sawi duh chu kha a hming tete chu Zofate chu hming kan nei thliah thliah, khaw hming tete te kan chawi maw? A hming a pawimawh lo, hming kha chu tikhan ke phahna le ngaihdan hmuhdan le englo dan nan hmang lo ila. A pawimawh ber chu policy ni. Policy kha. Enge he Burma ram buai le sipai donak khan enge kan policy maw? Kha kha pawimawh. Policy dang chu kei chu ka ṭhian ta vek, ka kaihkuah vek. Entir nan hman deuh khan min rawn bia a, Tahan ah. Tahan ah awm a ni. Tahan ah khan enge kha, Chin Mizo Force ti nge engtin an din tak kha le ka hre chuang lo, khatah khan kha group ah khan tuna kan firfiak Hualngo kan tih ho hi tam tak an awm ve ni. Anni ho khan an ei lo reng tin kha Chin Mizo Force ho kha, Force mi enge, eng pawh lo ni se, Force e, Front e, eng eng emaw kha tam a, regime ti te awm maw? Chin Mizo ralthuam keng pawl an ding ve ta ti mai ang aw, ti kha a fel mai. Kha kha an politic policy kha ka duh lutuk a, a chhan chu Chin Mizo te ram sual chhuahna tura federal democracy sual chhuahna zawnah an kal ni. Kha kha Hualngo a firfiak ho khan a hnam pum huat a hua ang hian mi chhuan tum a, mahse a ni lo zia kha te kha ka kaihkuah lutuk, ka duh lutuk, ka support lutuk. Chutiang chu ni, ka support tak tak a ni. A chhan chu policy kha inang ta, an policy kha dik a ni. Khatiang policy nei khan mahni chenna ram, tlangmite dang zawng zawng Burma ram chhunga awm Kachin, Karen, Arakan, hi ta enge Karen Sen ho kan tih, Kaya ho maw, khing ho te an vaiin kha policy khan an nei a, mahni ram sual chu, mahni chenna ram state theuh kha ah khan Burma sipai in um tlawm chu, tunah pawh chanchin kan hriat tam ber chu Shan state ah khan Shan ho in Burma sipai an tlawm nasa. Mahse kan hriat tur chu ka sawi fo duh chu Shan state ah chauh khan an tih tlawm aw. Rulpi tari policy chu enge min bumna le nunna thleng a insenna chu enge tih chuan Burma sipai a zung chawpin kan kal phawi nga pho ro a khati tih tlawm tih chu chatuan chamang a mang thei lo. Khang te kha a mak a nia, politics a kan rinchhan ber ber helai a mi turu tak tak a kan ngaih te pawn an la sei ring a mania. Chatuan chamang a mah hian an ti thei dawn lo. Tuna a thei lo zia chu khang Rangoon ah te, Mandalay khang khawpui, Burma khawpui ah te khan Burma ram a buai tih kan hre ngei nem te ti mai mai chu. Chuti khawp chuan an la awm zalen zan zan pawh ni se, zinglam dar 1, dar 2 thleng thlengin zan bazar kan la kal a, enge chu chu, Burma a hlauhawm a buai ti reng reng awm lo an ti. Chuvangin ka sawi tum chu kan mithiam te chuan an chhut a, Burma ramah khian Kawl kan tih Burmese khi 70 percent, 70 percent vel awm anga, majority an nia awm anga ngai. Tlangmi zawng zawng i state pasarih a cheng te khi han inbelh khawm a ṭhahnem ngai tak a han chhiar pawn 30, 35 vel a chang chuan 35 te an chhiar a, 30 vel bawr a, engpawh ni se khati vel bawr a kan dah ta ila. Engti zawng mahin kha Kachin pawh ni se, Chin pawh ni rawh se, AA pawh ni rawh se, Karen ho pawh ni rawh se, Burma ramah central ah sawrkharna an siam dawn lo, a theih loh tih hi hriat tur. Engti zawng pawn Kawl majority khi central ah chuan an sawrkhar ngar ngar ang. An sawrkhar ngar ngar dawn. Amaherawhchu kha sawrkhar ni chung si khan federal democracy tih chu eng nge tih chuan kha kan chenna theuh kha, kha sawrkhar thuneihna 20 vel lek a awm ang. I mahni state theuhah khan state sawrkhar kan nei thlih thliah ang a, Chin pawn Chin sawrkhar an nei ang a, Chin Mizo sawrkhar kha an nei ang a, Kachin pawn AA pawn ti kha an nei thlih thliah ang a, khang khan 80% deuh thaw thuneihna an nei ni. Chu chu ni kan move tum dan chu. Engah nge tun thleng thleng a NLD rulpi tar i thlarau chang ho bum a kan awm fo hi a chi loh taktak. Engti zawng mahin a theih lo. Burma sipai an tlawm ṭan tawh a, ka tilmu ka chhe puak dawn si ti kha ti vel mai ai a mak thei e. Tilmu chu sawi lo, helai hian in hmuh lai ka nghawng ka zai ang maw? A awm ang lo em, chatuan chamang ah mah hian Burma ramah Kawl sipai sawrkhar hi in do tlawm dawn lo, kan do tlawm lo avang khan kha kha i tlawmna tur pawh ni chuang lo. Keimahni ram, keimahni state theuh ram kan neih chu a tawk a ni mai lawm. Eng nge chu chu a Burma rama thuneihna leh lalna lo neih tum chiam kha kha rulpi tar i bumna chu ni. Rulpi tar te hi tette leh an i eng nge an sakhuana leh custom leh i religion zawng zawng pawh Kawl ang kal vek dawn ni engmah. Keini ṭhahnem ngai takin hei hi a su chin a ni a chu e ka ti kan va ti. Ti eng ang mah la amah khan ka ni lo a tih chhung chuan a ni lo ni mai. Nangni ho pawh eng nge hnam saphun mai mai in original in hnam kan sawi a, in duh miah lo kha khatiang tho tho kha ni mai. Tuna in saphun hnamah khan i bo chung in tia mi kha kha a ni tlang mai. Kha kha i sawi chiam tur pawh awm la a, kha ta i original hnam va chhui dawn chuan bo chung kha i Hualngo bo chung kha i ni lo hrim hrim a maw? Ni lo hrim hrim a, lehkhabu pawh ka nei, a proof na tur pawh ka nei ṭhap a ni. Tiang mai mai khan i ti lo tur. Tuna nangma in tih dan kha a pawimawh ber, nangma i kalpui dan kha a pawimawh ber. Chutiang bawkin rulpi tar i pawh keimahni Chin a ni e, kan ni te kan tia aw. Ni e, keimahni lamdang ṭhui dan chuan ni mah sela, amah khan a inti tlat lo va, sawrkharna chelh a duh vang leh central ah sawrkharna chelh tur leh ding tur chuan Chin aṭang a theih loh, a theih loh. Tlangmi te reng reng a theih loh hrim hrim, engti zawng a theih loh. Kawl ni a ngai, Kawl, Burmese ni ngai. Burmese tan loin Burma ramah sawrkhar an chelh mai mai lo ang. Chuvangin, hei, tunah chuan Mizo te hi tun tukin zinga ka chanchin thar hriat kha ka rawn, Zofate hriat tan ka rawn sawi duh chu Mizo National Regime tih a ding ta nih chu. A ding ve a, aw, tun hma ṭang kan dream chu nia, aw, hengte nei ve ila ka tia. Mahse, hei, tunah mi ak tawh hnu tam tak kan thih tawh hnuah kan rawn ding chuar chuar ṭan tir khan ti ve vat tu ni. Ti kha amaherawhchu i It's better than nothing tiang deuh khan. Engmah lo ai chuan a ṭha hrim hrim tam takin a ṭha a ni. Tin, Mizo a tuite zawng zawngin khalamah khan i Mizo a tuina neitute chuan kha kha kan en thlap tawh dawn chu ni a. Tin, Mizo dotute lam pawn chutiang an ti ngam tawh dawn lo. Lehlamah chak-ai kaw tawp an tlem zawk tih mai mai chin lo, ralthuam min a hum a, a tih tawh chuan a ti thei lo. Hei, a buaithlak em em i tunah inpumkhat la le pakhat anga inṭhuikhawm dan tur kan ngaihtuah mek, kan sawi, kan sawi mek laiin a dar, a dar, a dar a turu. Mizo ṭawng hmang ve ve si ah pawh khan ti hian chu Hualngo PDF kan ti lehlamah Mizo National Regime a rawn ding ve tlat dil kha a inbei leng a te awm tak tak ni. Hetiang mahni le mahni inseh ringawt mai hi a fel thei lo. Chuan FB nichin a hang, nichin lawka ka en ah pawh khan eng nge tih chuan, Halkha lam ṭawngin a rawn post a. Falam an kap dawn. Peter Thangan khatiang khan sawi mahse, mahse, eng nge CDF le eng nge tih kha, eng nge a awm ṭeuh mai. A hming lah hi tam a lam tawi hlir khan maw ka hre seng lo. Kha kha an kap dawn tiin an ti. Chuvangin zan ka sawi duh chu mipuite chi ai lo u. Heng hi i buai duh hrim hrim emaw, khatiang incho tuah a, khatiang a insawi buai duh a, intihtir duh a, khatiang layman ho khan duh tawkin post in siam thei ni, anmahni ngaihdan farah tete khan maw. Amaherawhchu zaina ka sawi duh chu CNF lam pawn spokesperson an nei maw? Chuan, eng nge, CNO lam pawn an nei. Kha mite aṭanga anmahni aṭang thuchhuak le sawi a nih loh chuan khang minaran ho hetia i duh duh a rak nuai nuai politics hi a tenawm tuk, khatiang a rak nuai nuai kha awi reng reng sa, awi tur pakhat mah awm lo, a tam lutuk hi. CB chu e kha e ti vel lehlam lah ngawi duh lo, CNA chu e kha e ti, ZRA chu e kha e ti vel. Khatiang kha engmah i divide na vek a nih kha, kan pumkhat kan ṭanrualna tur kha a rawn ti chhia, a rawn sawh keh a, a rawn divide a, englo vek a nih kha, khatiang kha kan mamawh lo. I awi tur pawh awm lo. Tunah kei pawn i tu pawh khan in ti thei vek, FB ah in han dah thei vek, i ngaihdan khan, politics a i ngaihdan kha i chhunga i post thei mai nga kha, kha thutak hla tak ni lo. Kha kha i CNF aiawh thusawi pawh ni lo, CNO ho aiawh thusawi pawh ni lo, engmah ngaihtuah ni lo. Chuvangin kan kalna tur chu inpumkhatna ni. Inpumkhatna. I, hei, ka awh em em ṭhin chu, ngatinge AA te, Kachin te, Karen te, Shan, Mon lam te khi en ta ila, engatinge anmahni chenna state ah hin sipai hi an um tlan duai duai, a tlan hlawm duai duai, khi khi copy ve la tih dan awm ang a tih hi ngaihtuah a hun tawh. Tunlai boruak chuan kha Shan state ah, Shan ho in la, Burma sipai an tlawm ang chi te kha a ropui nia, ṭha ka ti thei lutuk. Amaherawhchu kan hriat tlat tur chu, tu mai pawh khan tlangmi te dang reng reng khan anmahni chenna state pawnah Burma ho ramah Burma sipai an va do lo, anmahni state chhungah an do a ni, hneh tumin an bei tak tak a ni. Kha policy kha ni ka duh em em chu. Khatiang chiah khan Chin state, Chin Mizo state ah pawh khan ṭang za ho in bei tak tak in bei la. I kha Burma Kawl sipai kha tlawm ve la, an duh leh central ah chuan Burma Kawl sipai lo chu tu nge lal tur awm chuang. Mahse, a policy kha dang tawh vangin, tun ang khan khan a kal thei lo. Federal democracy nih chuan anga i state tin te kan sual chhuak thei nih chuan ma kha tiang a thei tawh lo nia. Tun chu min thlam bet vek alawm, min rap bet vek alawm. Kawl pitar pawn, Kawl putar i pawh, Kawl putar a pawh khan, engmah hi a Kawl pitar i thlarau chan vang a chu e khai lo ti khual dum kha Kawl sal ah i tang deuh deuh dawn tihna ni mai. Chuvangin, engtin kan ti ang. He politic policy hi zir chiang ang u. Heti ringawt a dawt muhlum leh eng emaw fake account nena tawngpawng khau phar tho venga au lung lung chiam chiam tum lo. Ti tak tak hun tawh. I ti tak tak ang u. Mahni Chin Mizo state pawl a sual chhuak si la a buan a hma kher tiang mai. A si mi ram e, kha mi ram e lo ti si kha ka sem hmak ka eng lo a ka la nei nia. Hualngo pa post ngei ni. Ka sem hmak. Keini Hualngo in Burma sipai kan do tak tak hleinem. Hualngo ram kan sual sual duh vang, kan rin duh vangin kan ti mai zawk ni tia. Hetah ka nei reng. Nakinah ka la ka pawh ka hman hun vel ka post reng. Chutiang mai mai chu nia, khatiang kha maw? Ka lem in federal democracy a chu e kha ti a. Dawt hlir mi bum tun thleng thleng a. Politics lama an pheikhawk hrui pawh phelh pha lo tur khawpa ka mi rin le mi ngaihsan tak tak te pan Burma sipai a zung chawpin kan phawi ang ti te chu a zahthlak lutuk. An mumang chatuan a man thei lo. An theih ber a tuna AA le Kachin te Sian te angin mahni state chungah khan Burma sipai kan tlawm thei. Kawl ramah khan a thei lo hrimhrim. Engti zawng an thei lo chu han ngaihtuah chu 70% le a vai tlangmi state pasarih mi zawng zawng khi belh khawmin 30% vel kan ni. A thei lo Burma ramah i sawrkharna chelh tur phei a thei lo hrimhrim. A thei lo a ni. Thil thei lo pui hi i thei ang dawn dawn a. Rawn interview rawn sawi chiam chu zak teh u, zak rawh u. A thei lo ka ti chu a thei lo ni mai. Thil hi, hei hi nia, hetiang inbumna vanga i nun an seng kan ṭhalai te nun an seng kha kei chu ka rilru na thei khawp mai. Thih dan ṭha awm, thih dan man to te awm, luman khawng nei chi zawnga thi te awm. Hetiang a bula nang bei rawh ti a. Ho lam deuh deuh a in nun insen tir te hi. Kha kha rul pitar i bumna cheu nih kha. Eng a tam a ti lo, rul pitar i party le Burma sipai sawrkar khan eng a tan mah in nun kha eng a tan mah an ti lo, an ren lo, an kap pop pop meng chuan thi fai vek meng. Eng a tan mah ti lo, khatiang bumin awm tawh su, a tun thleng thleng a, khatiang a rual ban lo, thi beh lo, thu lutuk mai, a tu ha lo, a tu lo lutuk, a tu lo lutuk hi. Mahni han en hian khawiah, khawiah mithiam chungchuang e tia, amaherawhchu lehlamah chuan khatiang an tih ngat ngat kha ngai ve. NLD rul pitar i zem kha an zen pha tlat a, an pum a puar tlat a, an dul kiarna tur a nia. Maw, khatiang ni na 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 chu nang le kei pawh ni la kan ti ve ang, a sawi theih bik lo, kan ti ve em em ang, a ai pawn kan turu ang. Mahse, chumi karah chuan tunah eng nge ding chhuak se duh awm ber, kan mipui leh ram hmangaihtu tak tak tan chuan chung chu thei lo. Hei, a ropui khawp mai, chung chu thei ve lo. Mizoram ah pawh kha mi ram le mipui hmangaihtu tak tak an rawn ding chhuak dawn. An rawn ding chhuak nga chung mite hmalakna chu en a thlir chak awm tawh khawp mai. Kha kha zawk a ni kan sawi ni. Ram le mipui, ram tih khan Burma ram ni loin Burma ramah keimahni Mizo, Chin Mizo ten ram kan nei ve. Chin Mizo state khi kan ram a ni. Maw, tun hma aṭang British hun aṭang tawh daih khan engtik lai mahin Kawl rahbehna hnuai kan awm ngai lo. Rulpi taripa khan min han bum vek a nih kha. Kum 10 hnuah in duh tawk in chhuak ang te, Panglong Agreement te an ziak dawt vek chhuah chu sawi lo. Engtin nge heng ho hi sal anga ka chhawr deuh deuh thei ang tiin ralthuam nen min awp bet deuh deuh a, tumah la in, harsa zalen chakna pawh nei tawh lo. A nih dan tur emaw ti tlat tawh mai. Tunlai thu a Mizoram politics a kan duh ve ṭhin pa chu. Dan pawh hi dan lo anga hman hi dan emaw an ti tawh a tih kha a mawi ve. Chuvangin i Burma ramah pawh kan zalenna tur dik tak kha kan hre tawh lo. Kawl sipai sawrkar min rap bet, min awp bet rei tawh lutuk a. Chu chu a nih dan tur emaw in ti tawh nih kha dawt vek. Kha mi lak ata kan chhuak tur ni. Zalen takin mahni duhna, mahni duh thu pawh kan sawi pap pap ngam thei turin zalenna kan sual tur ni. Chu chu a kal dan tur ni. Chuvangin zainah hin hun chep tak kar khi, minute 10, minute 25 tling ve ta, minute 25, minute 5, minute 10, minute 20, aw, minute 25 tling ta. Engpawh ni sela, hei, tlai chaw pawh ka la ei lo, zing dar 1 a ni dawn. Hei, dawhkan a nih hi. Hei, ka chawhmeh tur te pawh maw hei, dawhkan ah tikhan chaw kan siam a, a boruak leh a englo hian min nei hneh ve ti hian. Chuan thiam phei lang chuan ka motor ah CCTV ka vuah khatah khan motor khalh chung duh tawkin ka sawi ang a, kha ka sawina lai te kha i post ah ka rawn siam a, chu pawh ka la thiam lo, ka fapa te ho an thiam em ang chu maw, CCTV khan 24 hour kha a la char char ta maw kan motor khalh kha. I eng emaw palh pawh, chhiatna palh pawh tawk ila police ho hian a proof, evidence tan eng ang khawp pawn lehlam in min lo puh chhe zut zut mah sela, kha CCTV a video a lak kha an en mai a, a thiam le thiam lo zawk kha decision a siam mai, awl lutuk. Hmanni ah CCTV ka zu lei ve a, dollar 200 in a motor ah te khan an vuah ran mai a, kawng kal sual le ka dik lo nih pawn eng ang khawp pawn in pha mai la kha CCTV khan a lang vek. Tiang chuan tih ka tum a, thiam i lang chuan tiang motor khalh pah khan ti hian, tuna ka rilru a rawn lang. He Burma ram chhunga kan political dan phung dik dan tur kha ka rawn sawi zeuh zeuh duh a ni. Chu chu han edit thiam phei ang chuan khatia a ṭhat te filawr kha han la khawm ila rawn post ṭhin la maw? Chung te chu ka rilru a awm tawh a. Heti ringawt a hranpa hun rawn pe tur chuan hei tun pawh dar 12 leh minute 20 khan, zanlai dar 12 leh minute 10 khan chaw ei turin ka hman tawh. Mahse, hei mi program hun kan set duh avang khan, tichuan hun a kal ta a, i hun a uiawm lutuk. Chuan zaina ka han sawi duh ber pakhat chu breaking news ka tih kha, Mizo National Regime a ding ta tih kha a ropui em em a, hei hi Mizo ka ni ti te chuan, ni e, Mizo kha Zofa a tu pawh khan i kha kha kan support thei vek a. A chhan chu nichin a hma ka sawi ang khan i a hming chu duh leh Mizo pawh ni ang hming duh leh Chin pawh ni ang hming duh leh Hualngo pawh ni ang hming duh leh i Lumbang pawh Zangiat te maw Ngaw ne pawh ni rawh se, a policy kha a in an a, kan policy a dik chuan ti kha kan kal ho thei vek. Kan kal ho thei vek. Hualngo ho ah pawh policy inang lo, lehlam chu policy dik tak, tiang ka sawi duh mai kei chu Hualngo ṭha chi ka ti mai. Hualngo ṭha chi ho chu tuna Chin Mizo regime, Chin Mizo Force nge nge aw kha ka Tahan an ding tawh a hmaan ṭang khan ka in be hrep tawh bawk. Khang te khan ni kha ka support em em, an policy leh an kal dan kha a ṭha, politic kha, an politics kalpui dan kha ka duh hrimhrim. Tuna firfiak kan tih tak Hualngo ho kha hei min chawk buaitu nia maw? A tenawm lutuk. Anni rulpi tar i thlarau chan avanga hetianga ṭik, ṭik, ṭik rawn ti, rawn ti hi an ngam ngam, ka ngam mai ang, ka ngam vek. Kei chu nun thapin, nun thapin lu zuarin thil ka ti, ka ti tawh chu ka at chilh a. Hei ti lo mai la ka thi dawn tho tho a. Ka thi dawn tho tho. Chuvangin thih rau rau ah chun i man to deuh leh hlu deuh a thih hi ka tum tlat a ni. Hetianga Zofate inpumkhatna tur leh politics ah pawh ni sela, hnam chibil ah pawh khatianga kehdar zawnga thil ti ti ho hi ka do dawn. Fanai pawh ni sek sek, eng hnam pawh ni sek sek, mahni Fanai hnam bil rawn tun din tum kha, kha chu ka Fanai pui pawh ni rawh u. Ka beina dawn lutuk, ka duh, ka duh lo hrimhrim. Inpumkhatna ka insuihkhawmna tur kha ka tichhetu a ni. Chuvangin i politics leh kha i kan hnam a lo inthlunzawm thui tuk, khitah thuk tak a lo inthlunzawm ṭeuh a. Chuvangin zaina ka sawi duh ber chu eng pawh ni se kan policy kha inangin dik thei vek seng chun heti hi kan ni lo vang. Politics ah hmelma an awm lo, ṭhian hlun pawh an awm lo tiang deuh khan zaina pawh hian chu political policy ah rawn inlam let a, rawn hriat duh a, rawn harh thar piang chu tun hma hriat, inhriat thiam hma chirh min thei a, min bo nghek nghek a, chu e kha e pawh ni mah ula kei chu ka kaihkuah thei vek sa tumah tisa takin mimalin ka haw miah lo cheu. Politics kan sawi ni mai a, mahse, tisa taka hetia sawm in sawm in sawm na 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 chu mihring ve na fam chu tisa thinlung pu kan la ni a, ur ve thei a, a ur chang te a awm a. Thenkhat phei chuan i van tuar rei mai mai te min rawn ti a, i van ti na lo ve te min ti a, mahse, chung lam chu ka politic policy kalphung ni lo hrimhrim a, ka kalphung zawk chu kan Chin Mizo mipuite hian zalenna kan sual chhuah dan tur kawng ringawt mai hi ni, tunlai ka rilru min luah khattu leh eng pawh ti la kha ringawt kha a rawn lut leh ṭhin chu an ngaihtuahna ah hian ti hian a cham a, sawi tur a pui pawh a awm. Chuvang ka rawn post zel tawh ang. Ka duh tawk ang, chaw kan ei tawh ang e. A khai.